Lee Baker. Chwilio am Molly Harvard, Lowry Ridings oedd efo hi. Lexi Jones yn torri'r rhydd yn ceisio bwydo Olivia Buckland. Ydy Buckland yn cyrraedd yna, ac mae Olivia Buckland wedi rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Da ni'n tynnu at 20 munud o chwarae yma yn hen heol Llansawel, ac mae Olivia Buckland wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Laura May Walkley yn torri'n rhydd o Sophie Phillips, yn canfod Alison Witts. Maya Owen ar ymyl y cwrt Cosby. A Becca Elliott yn hawlio honna. Lucy Powell yn rhydd o Maria Francis Jones yn cael ei chroesiad at y postyn pella a'r peniad yna dros y trawst. Mae hwnna'n gyfle gwirioneddol i Llansawel unioni'r sgôr y fanna. Powell yn anelu at y canol. Mae'n cyrraedd Lowry Ridings. Os na beniad i mewn. Ac mae Llansawel wedi unioni'r sgôr. Y bel i mewn o'r gornel gan Lucy Powell at y postyn pella yna. A Tia Richardson yn cael ei ffenanu i unioni'r sgôr i Llansawel. Francis Jones yn codi hon yn uchel at y postyn pella. Os na ben i mewn, mae bel wedi croesi y llinell. Ac mae Molly Harvard wedi sgorio ychydig funudau ar ôl i Llansawel unioni'r sgôr. Mae Molly Harvard wedi mynd ar Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen. Molly Harvard yn anelu at y postyn cynta. A mae honna wedi mynd heibio i bawb. Llansawel yn cael dihangfa yn fanna. Megan Curl. Crofts o'i blaen i, Tiggy Webb yn ôl. Jade Crofts i mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna gamddealltwriaeth yn y cefn, ac mae Jade Crofts sydd wedi dod ymlaen i Llansawel fel eilydd, wedi arwyddo iddyn nhw o Gwmbran, wedi unioni'r sgôr i Llansawel. Am yr eilwaith llaw yma, mae Llansawel wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm yma. Maria Francis Jones ar gic gornel. Di honna wedi mynd heibio i bawb. Dihangfa yn yr eiliadau ola i Llansawel. Molly Harvard at y postyn pella. A dyna fydd digwyddiad ola'r gêm yma ar hen heol Llansawel. Mi fyddwn ni'n mynd yn syth felly i giciau o'r smotyn. Seintiau Newydd yn mynd gynta i capten Leah Lewis. Fydd yn cymryd y gic gynta. Leah Lewis yn erbyn Courtney Young, a Leah Lewis yn taro'r bel a hitha mynd oddi ar y postyn ac i gefn y rhwyd. Lucy Powell i Llansawel. A Lucy Powell ar ergyd nerthol yna'n hedfan i gefn y rhwyd. Becca Elliott methu gwneud y byd am y gic yna. Molly Harvard sgoriodd ail gol y Seintia, a mae honna yn ddiogel i gefn y rhwyd gan Molly Harvard. Megan Curl i Llansawel, a honna i'r gornel dde. Lexi Jones yn erbyn Courtney Young, ac i ganol y gol, Lexi Jones. Jess Stenscombe i Llansawel. A mae honna wedi harbed gan Becca Elliott. Jess Stenscombe yn syth lawr y canol, a mae golwr y Seintiau Newydd, Becca Elliott, wedi arbed y gic o'r smotyn yna. Y bedwerydd i gymryd cic o'r smotyn i'r Seintiau. Sophie Phillips yn gwneud dim cangymeriad. Sophie Phillips i'r Seintiau Newydd. Mae rhaid i Llansawel sgorio'r gic o'r smotyn yma. Olivia White yn erbyn Becca Elliott. White a Becca Elliott wedi arbed un arall, a mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd rowndiau cynderfynol Cwpan Cymru. Maen nhw wedi ennill yma ar giciau o'r smotyn.